umunsi mwiza kuri wowe uba wahisemo kubana natwe mu makuru yacu buri munsi tuba twagutegurira ndetse tugenda tunakugezaho kuri channel yacu ya M24 TV. Reka nongere mbaye ikaze ndetse nanabifuriza gukomeza kugubwa neza no kugira ibihe byiza kuri mwe mwese mukomeje kugenda mubana natwe. Nongeye kuguha ikaze kuri tariki ya 30 akaba ari mu kwezi kwa mbere umwaka wa 2020, aho tugiye kurebera hamwe amwe mu makuru akomeje kugenda avugwa ndetse akaba ari amakuru arimo aragenda agarukwaho cyane cyane hano mu gihugu cy'u Burundi. Amakuru rero arimo aragenda avugwa hano mu gihugu cy'u Burundi akomeye ngo nuko Marshal Alain Guillaume Bunyoni yamaze gusubiranamo na General Evariste Ndayishimiye, ndetse bikaba birimo biranavugwa ko Marshal Alain Guillaume Bunyoni ngarimo arategura igikorwa ndetse n'ibikorwa byo kugandagura uyu Evariste Ndayishimiye kuvuga kagambane ka General Godfrey Niyombare ndetse na General Gaciye Ubwenge. Birimo biravugwa ko bamaze kwinjira ku butaka bw'igihugu cy'u Burundi ngo ndetse bakaba bacungerewe umutekano na Marshal Alain Guillaume Bunyoni. Gushika ubu ngubu intambara ndetse n'indyane bikaba byongeye kubura mu mugambwe wa CNDD-FDD, ndetse uyu Marshal Alain Guillaume Bunyoni ngakaba avuga ko bitumvikana ukuntu General Major Evariste Ndayishimiye ngari we ushobora kurongora igihugu cy'u Burundi mu gihe Marshal Alain Guillaume Bunyoni ahari, kandi ngo akaba anafite ipeti riremereye riruta ay'abandi basirikare bose hano mu gihugu cy'u Burundi. Gushika ubu ngubu rero indyane zikaba zamaze kuba indyane. Andi makuru maze kuronka aremeza neza ko hari itsinda ry'abandi basirikare bakomakomeye ndetse n'abapolisi ba hano mu gihugu cy'u Burundi bamaze kugira inama ikomeye yo kwiheza rero ibintu bikomeye ndetse n'uburyo bashobora kuvana mu nzira uyu General Evariste Ndayishimiye. Noneho Marshal Alain Guillaume Bunyoni akaba ari we uzahagarara umugambwe wa CNDD-FDD ngo ndetse mu gihe ibi byaba byanze bashobora kugandagura General Evariste Ndayishimiye, ariko Marshal Alain Guillaume Bunyoni akaba yabona ubutegetsi hano mu gihugu cy'u Burundi. Ibi ngibi rero nibyo tugiye kuganiraho ndetse tunarebere hamwe bamwe mu barakurikiranira hafi ibya politike ndetse n'abanyamugambwe ba CNDD-FDD icyo batangaza. Abasirikare bakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi baratangaza iki ku bijyanye rero n'ibi byose bikomeje kugenda bivugwa. Ikindi kandi ngo hari indi nama ikomeye yabereye hano mu gihugu cy'u Burundi mu gisagara cya Bujumbura ku igenekerezo rya 29 ari ku munsi w'ejo, ngo ni inama yarimo abajenerali bagera kuri 5, abakoroneri 3 ndetse n'abandi basirikare bato bafite ipeti rya majoro bagera kuri 7. Bimwe rero mu byo baganiragaho ngo nukureba uburyo Marshal Alain Guillaume Bunyoni yatembagaza ubutegetsi bwa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza cyangwa se akaba yavana mu nzira General Evariste Ndayishimiye, kuko bitumvikana ukuntu General Major afata ubutegetsi mu gihugu kirimo Marshal. Ibi ngibi rero akaba ari bimwe mu byo tugiye kurebera hamwe, ndetse rero bikaba bikomeje kugenda binavuga ko muri uyu mugambwe wa CNDD-FDD hakomeje kugenda hubuka indyane, dore ko ngo Pascal Nyabenda nawe yavuze ko agomba kuva muri uyu mugambwe byanga bikunda, ndetse ngo abenshi mu bagumyamabanga b'uyu mugambwe bakaba biteguye kuwuvamo kubera ko ngo harimo igiturire ndetse rero no kubareza abantu igufwa birimo bikorwa n'abasirikare ba nyiricyubahiro Petero Nkurunziza, bigakorwa ku bayoboke batayoboka uyu General Evariste Ndayishimiye. Ndetse ko gushika ubu ngubu bamwe bakaba bamaze guhunga igihugu cy'u Burundi, ndetse rero andi makuru atugeraho akaba avuga ko Marshal Alain Guillaume Bunyoni witeguye gukora ibishoboka byose ngo abantu bose rero bave kuri General Evariste Ndayishimiye. Si ibingibi ndetse n'iyi migambi iracurikirana mu gihugu cy'u Burundi. Mu kanya rero nido kubijyanye n'aya makuru ntujye kure, jya munsi iyo video yawe kore kuri subscribe ndetse unanyeganyeza akazogera turebere hamwe iyi nkuru ku buryo uburambuye. Mu kanya nido. Nkuko nari maze kubigarukaho ku buryo bw'incamake, amakuru akomeye arimo aravugwa hano mu gihugu cy'u Burundi nuko Marshal Alain Guillaume Bunyoni arimo rero ngarakora ibishoboka byose kugira ngo atembagaze ubutegetsi bwa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza ngo ndetse anavane mu nzira General Evariste Ndayishimiye, kuko ngo birimo biragenda bivugwa ko uyu General Evariste Ndayishimiye yasubiranyemo mu buryo bukomeye na Marshal Alain Guillaume Bunyoni. Uyu Marshal Alain Guillaume Bunyoni bakunze kwita mutamu wa kabiri hano mu gihugu cy'u Burundi, nawe rero ngo akaba ashaka umwanya wo kuyobora igihugu cy'u Burundi, ndetse ngo akaba anabona ko mu gihe byaba bitabaye muri uyu mwaka wa 2020 nta bundi buryo rero ngo ashobora kuzabona bwo kuyobora igihugu cy'u Burundi, kuko General Evariste Ndayishimiye aracyari muto. Ikindi kandi rero ngo akaba agifite imyaka yo muri 52, ndetse ngo bikanavuga ko yiteguye kuyobora igihugu cy'u Burundi imyaka myinshi, ku buryo uyu Marshal Alain Guillaume Bunyoni adashobora kuba yarongora igihugu cy'u Burundi. Benshi mu basirikare bakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi barimo baravuga ko uyu General Evariste Ndayishimiye ashobora kuba yakwicwa kugira ngo rero
Marshal Arengiyome Bunyoni afata ubutegetsi hano mu gihugu cyo Burundi, ndetse bikaba birimo biranavugwa ko uyu General Evariste Ndayishimiye yamaze kumenya iby'aya makuru ko Marshal Arengiyome Bunyoni arimo aramuhiga bunono kugira ngo amwice. Ikindi kandi rero urugo rwa General Evariste Ndayishimiye ngo rukaba rwarongereweho abasirikare kabuhariwe mu barinda umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza. Gushika ubu ngubu turimo turavugana kuri tariki ya 30 abasirikare bagera kuri 37 kabuhariwe akaba ari abakomando mu bashinzwe kurinda umukuru w'igihugu, akaba ari bamwe mu barinze inyubako ya General Evariste Ndayishimiye, abandi bakaba bacungereye hafi mu gisagara cya Bujumbura bari ko bareba ko hari umusirikare ushobora kuba yazana agasomborotso ko gutembagaza ubutegetsi bwa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza ngo ndetse no kuba yagirira nabi uyu General Evariste Ndayishimiye. Andi makuru ava mu gisirikare cy'u Burundi amaze kongeraho yemeza neza ko ku itariki ya 29 ni ku munsi w'ejo habaye inama ikomeye yakoreshejwe na Marshal Arengiyome Bunyoni. Iyi nama ikaba yarabereye muri amwe mu mahoteli akomeye hano mu gisagara cya Bujumbura. Iyi nama ngo ikaba yari irimo abasoda benshi bafite ipeti rya general, ipeti rya colonel, ndetse na bamwe muri bato bafite ipeti rya major mu gisirikare cy'u Burundi, ndetse ngo hakaba hari barimo na bamwe mu bayobozi bakomeye mu gipolisi cy'u Burundi, aho bari barimo bararebera hamwe uburyo bashobora kuvana mu nzira uyu General Evariste Ndayishimiye, ndetse n'uburyo bashobora kuba batembagaza ubutegetsi bwa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza kugira ngo Marshal Arengiyome Bunyoni aronke intebe y'ubutegetsi hano mu gihugu cy'u Burundi. Umwe mu bakoroneri bafite imyanya ikomeye hano mu gihugu cy'u Burundi akaba yamaze kumpa amakuru avuga ko abenshi mu bayoboke ba Evariste Ndayishimiye babitegetswe n'abandi basirikare bakomeye, ariko rero ngo abandi bakaba bashyigikiye Marshal Arengiyome Bunyoni, ngo ku buryo rero mu gisirikare cy'u Burundi hamaze gucikamo ibice bigera kuri 2. Hakaba hari igice gishyigikiye uyu General Evariste Ndayishimiye, ndetse hakaba hari n'ikindi gice gishyigikiye nyiricyubahiro Petero Nkurunziza. Uyu murwi rero ushyigikiye nyiricyubahiro Petero Nkurunziza akaba ari nacyo gice gishyigikiye uyu Marshal Arengiyome Bunyoni, kuko rero General Evariste Ndayishimiye ntabwo rero yari umukandida wa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza, kuko umukandida wa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza yari umusivile Pascal Nyabenda. Bimaze kwanga abajenerali bakomakomeye barimo uyu General Ndakugarika ndetse n'abandi bajenerali bakomara mu rwego rw'iperereza hano mu gihugu cy'u Burundi, bahita bategeka ko nyiricyubahiro Petero Nkurunziza yashyiraho umusoda barwananye mu ishyamba umurobere rero ariwe uyu General Evariste Ndayishimiye. Gushika ubu ngubu rero birimo biravugwa ko uyu Marshal Arengiyome Bunyoni ibikorwa byiwe abigeze kure, kugira ngo ibikorwa rero byo kwimenyekanisha mu gisirikare cy'u Burundi, dore ko hari abasirikare bakomeye ngo bamaze kumwemerera umusada wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza, ngo ndetse bikanavugwa ko uyu Marshal Arengiyome Bunyoni yiteguye gukora icyari cyo cyose kugira ngo rero aronke intebe y'ubutegetsi hano mu gisagara cya Bujumbura ndetse no mu ntara ya Gitega. Amakuru yizewe rero angeraho nuko yemeza neza ko uyu Marshal Arengiyome Bunyoni yakomeje kugirana imikoranire ya hafi na General Godfrey Niyombare, ngo ndetse rero akaba yarakomeje gukorana ibikorwa byiwe na General Gaciye Ubwenge. Aba bagabo babiri bakomeye b'abajenerali bahunze igihugu cy'u Burundi mu mwaka wa 2015 byagiye bivugwa kenshi ko bagiye binjira hano mu gihugu cy'u Burundi, ndetse bakanacungererwa umutekano ku bw'ubugambane bwa Marshal Arengiyome Bunyoni. Kuri ubu ngubu amakuru mfite yizewe ava mu gisirikare cy'u Burundi nuko uyu General Godfrey Niyombare ari hano mu gihugu cy'u Burundi, ndetse ngo no ku itariki ya 26 ubwo habaga ikoraniro rikomeye cyane ry'umugambwe wa CNDD-FDD, nkaba mfite amakuru yemeza neza ko uyu General Godfrey Niyombare yarari mu mahoteli ya hano mu gihugu cy'u Bujumbura, ndetse ngo umutekano we ukaba warocungerewe ku rwego rukomeye cyane n'abakozi bakora mu rwego rw'iperereza ku bw'amabwiriza bari bahawe na Marshal Arengiyome Bunyoni. Benshi rero bavuga ibya politike ndetse n'abacukumbuzi ku bijyanye na politike baravuga ko uyu Marshal Arengiyome Bunyoni arimo arakorana na General Godfrey Niyombare mu kureba rero uko bashobora kuba batembagaza ubutegetsi bwa nyiricyubahiro Petero Nkurunziza amatora yo mu kwezi kwa 5 ataraba, cyangwa se bakaba rero bakwikiza uyu General Evariste Ndayishimiye, kuko ngo uyu mugabo namara gufata ubutegetsi hano mu gihugu cy'u Burundi abandi bose bibwira ko rero bashobora kuzorongora igihugu cy'u Burundi bazahita bavanayo amaso, kuko General Evariste Ndayishimiye nawe ari umurwanyi, yabaye umusirikare ukomeye, yafatanyije n'umukuru w'igihugu Nkurunziza kurwana intambara zo mu ishyamba. Amakuru avuga ko rero uyu General Godfrey Niyombare arimo arakorana bya hafi na Marshal Arengiyome Bunyoni, ndetse bikanavuga ko abarwanyi b'inyeshyamba zari Tabara biteguye kuba bagaba ibindi bitero bikomakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi nk'uko byaraye bigenze mu ntara ya Rumonge. Barimo baravuga ko
inyeshyamba za Red Tabara aho zerereye mu ishyamba ry'Ikibira ndetse no mu ishyamba rya Rukoko zamaze kwakira ibitwaro bya rutura ndetse ngo zikaba zirimo zakira intwaro zivuye mu gisirikare cy'u Burundi, ndetse tukaba tunamaze kumenya amakuru yuko hari intwaro z'igisirikare cy'u Burundi zibwe muri komine ya Musigati zikerekezwa mu ishyamba ry'Ikibira, bikaba byaramaze gufatwa n'inyeshyamba za Red Tabara. Amakuru akomeza kugenda yemeza ko abenshi mu basirikare b'u Burundi bashyigikiye ko Mutamu wa kabiri ari we rero warongora, nyamara mu basirikare bakomeye barimo abajenerali nanone bashyigikiye uyu General Evariste Ndayishimiye kuko yayobora igihugu cy'u Burundi. Ibi ntabwo biri buze koroha muri uyu mugambwe kuko ngo harimo indyane zikomeye cyane cyane, rero hakaba harimo indyane zishingiye ku basivile ndetse n'abasuda, ariko nanone hakaba harimo indyane hagati y'abasirikare ubwabo. Umwe mu basirikare bakomeye mu gihugu cy'u Burundi, Marshal Arengiyome Bunyoni, akaba yari atarimo yumvikana n'uyu Evariste Ndayishimiye, ndetse rero uyu Marshal akaba arimo aragenda yumvikanisha ndetse anatangaza ko ari we muntu ukomeye ku buryo nta wundi musodo ushobora kurongora igihugu cy'u Burundi mu gihe Marshal Arengiyome Bunyoni yaba ahari. Gusa rero akaba avuga ko ngo mu gihe yaba rero akiriho nta musirikare cyangwa se nta majoro ushobora kuba yayobora igihugu cy'u Burundi, ahubwo ngo byarotwa kikayoborwa n'umusivili. Ibi byose rero bigakomeza kugenda biteza ikibazo gikomeye cyane, mu gihe na bamwe mu basivile bari muri uyu mugambwe batangiye kugenda bateza ikibazo gikomeye, bakavuga ko bashobora kwigumura muri uyu mugambwe bakajya gushinga umugambwe wabo mu gihe nyiricyubahiro Petero Nkurunziza atakoze ibyo yari yemereye Pascal Nyabenda, kuko yari yamubwiye ko ari we uzosorukira umugambwe wa CNDD FDD. Nyamara rero imbaraga z'abajenerali ndetse n'abapolisi bakomeye muri CNDD FDD zituma nyiricyubahiro Petero Nkurunziza atanga rero izina rya Evariste Ndayishimiye, maze rero Pascal Nyabenda ataha iwabo mu ntara ya Bubanza. Yarira rero cyane avuga ko rero yari yizeye kwicara muri ntare rushatsi, ariko ibintu bikaba byaramutaye kuba amazi. Nyiricyubahiro Petero Nkurunziza ibyo basezeranye ngo ntago yigeze abikora. Gushika ubu ngubu amakuru aremeza neza ko uyu Marshal Arengiyome Bunyoni arimo arategura ibikorwa byo kuba yagandagura General Evariste Ndayishimiye, ndetse ngo bamwe mu basirikare bakomeye mu barita nyiricyubahiro Petero Nkurunziza ngo batangiye kugenda bahabwa amafaranga, ndetse ngo bakaba baranagiye bahabwa amabwiriza na Marshal Arengiyome Bunyoni ko bashobora kuzakora icyo gikorwa cyo gutembagaza ubutegetsi bwiwe cyangwa se bakaba bakukiza Evariste Ndayishimiye. Amakuru maze kuronka aremeza neza ko hari bamwe mu bategetsi bakomeye hano mu gihugu cy'u Burundi bamaze guhunga iki gihugu, ndetse ngo hakaba harimo n'abakora mu biro by'umukuru w'igihugu bamaze guhunga igihugu kuko batinye ko bashobora kugirirwa nabi na Marshal Arengiyome Bunyoni. Muri abo ngaba rero bahunze harimo François Xavier, uyu nguyu rero akaba yarakoraga ubucuruzi bukorera kuri internet, umwe rero bakunda kwita cryptomone, aho rero ibi bintu byatumye Marshal Arengiyome Bunyoni yunguka amafaranga menshi, ndetse amaze kubona ko rero amafaranga yiwe amaze kugwira, ndetse hakaba harimo n'abakozi bakora muri Presidence y'igihugu cy'u Burundi bafatanyije na Marshal Arengiyome Bunyoni. Bunyoni rero akaba yarakuyemo amafaranga yiwe, maze rero ahita afunga icyitwa Cloud One, maze rero abenshi mu bari barashoye amafaranga mu bakozi ba hano mu gihugu cy'u Burundi. Uyu mugabo rero amafaranga ye mu yahire cyangwa se amafaranga y'abaturage ndetse n'abakozi bakoragamo hariya, amafaranga akaba yaraje kuyatwara. Ibi ngibi bikaba byaraje kumuteranya na bamwe mu bakozi bakoraga muri Presidence y'igihugu cy'u Burundi, barimo rero uyu François Xavier wakoraga ku kibuga cy'indege hano i Bujumbura, akaba yaramaze guhunga igihugu cy'u Burundi kubera rero amafaranga menshi atumvikanyeho rero n'uyu mushikiranganje Marshal Arengiyome Bunyoni. Reka rero mbashimire, mbifuriza gukomeza kugira ibihe byiza. Inkuru zacu nakagaruka mukomeze mukore kuri subscribe ndetse munanyeganyeze akazogera. Ndabashimiye kuri mwese mwabanye natwe, mugira umunsi mwiza.